Mwa, Nisa Dahal, owner Sweet and Awesome. Mo fer bann antreme, kouma zot kone, inpe rar a Moris. Sinon, mo pa fer bann zafer mass paint, swala, li plis bann desin, bann insersion avek enn baz de genoise, dacquoise, red velvet, zis kom baz. Apre, li vinn bann mousse cake, tou bann deser. Li nou domenn, mo gagn siport depi mo misie, mo lafami, ek mo pe fer sa depi 2019. E gras a sipor de mo misie, nou'nn swazir sa nom Sweet and Awesome la. E mo lafami osi inn bien pous mwa pou mo pran le risk, mo fer sa bann gato la, akoz kouma zot kone, li bien time consuming, ek li demann boukou pasians ek dedication pou kontign fer sa. Me apre, avek letan, kan mo'nn trouv sa kour la, mwa ek enn kamarad, nou'nn ale pou lans nou dan, kouma dir, pou enn fun, nou aprann ki ena dan kour la, nou gete kouma pou fer, pou fer alamezon, anfet. Apre, lerla, kan nou'nn al laba, nou'nn fini, mo'nn poste foto, mo'nn gagn enn ta request ki pe demann mwa, be, sipa mo pran komann. Ek lerla, mo misie dir mwa, be pourkwa pa, mo pe deza pe fer li, kouma dir, mo'nn fini aprann li, be met li an pratik, li vinn enn travay, kouma dir, enn sours de income osi. Bann mousse cake de sokola, vani, frez, bann zafer frwite kouma sitron koko. Li paret inpe exotik, me selman kan ou gout li, li pa sitron kouma dir ou pe panse li amer, sipa ki, li enn lot experyans, enn lot flavor pou sak gato ki nou fer. Li fer ou vwayaz dan enn lot moman ki ou pou apresie li. E nou fer bann zafer gluten free ki boukou biznes pankor koumans fer sa, be nou pran an konsiderasion bann pasian ki ena celiac disease, ki gluten free. Alor, nou fer bann gato gluten free osi. A note ki nou pa servi okenn bann zafer itansil ki nou servi dabitid pou fer bann gato gluten. Ena se zour ki nou fer zis gluten free, se tou bann zafer ki apar, kouma dir, nou pran tou prekosion. Nou servi zelatinn pwason, akoz nou kone boukou dimoun pa manz bann zafer zelatinn bef oubien, nou fer dapre bann dimoun zot, me zelatinn nou servi zis pwason. Zis pou fer plezir a nou bann klian ek seki zot demande, kouma dir, ena fwa mem enn flavor ki mo pa'nn fer, zot dir mwa, be zot anvi tel flavor. Mo eseye pou, kouma dir, sorti dan sa comfort zone la pou satisfer mo bann klian. Zot kapav check mo paz Facebook e Instagram e pou ena mo contact number. Zot kapav kontakte mwa lor sa pou ninport ki komann. Mersi.